croeso i'r uned nesaf. A'r ddau enw sydd gyda ni heddi yw Felix a Festus. Ac os ych am ddilyn y stori yn y Testament Newydd, wel wrth gwrs, mae angen troi at lyfr yr Actau i benodau 24 a 25, ac yn mynd trwy'r 24 ac i'r 12fed benod yn penod 25. Fel arfer gawn ni brawddeg o weddi. Trigarhaw wrth ei marglwydd Dduw am ein ffalster ysbrydol, yn gwybod beth sy'n gyfiawn ac onest, ond yn dewis ffordd cyfaddawd hunan gyfiawn, neu yn cael ein llyged i ymddygiad anfoesol ac anghyfrifol. Dew'n wrth flaen heddiw, yn ymwybodol fod yna sawl Felix a Festus yn ein cymunedau, ein gwlad a'n byd. A ninnau yn ofnus i'w berniadu, rhag tarfu ar y fyd anghyfiawn. Amen. Roedd Felix a Festus yn ddau o gymeriadau diddorol y rhan ola o lyfr yr Actau. A hynna cyn bod Paul yn cyrraedd Rhufain. Mae'r stori yn symud yn ddigon buan ac yn ôl llyfr yr Actau. Ac oedd Paul wedi cael ei roi ar brawf nifer o weithiau, a bu mewn cyffio neu ddal mewn carchar yn gyson. Yr Iddewon ac ehyddodd Paul o dorri cyfreithiau ac roedd yn awyddus i'w wared, i'w ladd, heb bod nhw'n cael ei dal ar fai. Drwy geisio ei gyrchu i Jerusalem byddent yn creu sefyllfa i'w ladd. Ond tegwch ar system Rufeinig, roedd y ddeddf yn ceisio tegwch a rhoi cyfle i'r cyhyddedig am ddiffyn ei hun. Gwelir y cyhyddwyr i ddewig mewn golau gwal, ac roedd y ddau farnwr, proculator yw'r term yn Saesneg, sef swydd un a fydden gweithredu ar ran yr ymerawdwr, i sicrhau gofal a chyfiawnder. Roedden nhw hefyd wedi methu yn eu dyletswyddau. Gwelir bod Felix a'i olynydd Festus am gadw ochr yr Iddewon, ond nhw ddim eisiau sathru nhw fath yn y byd, ond hefyd am sicrhau na fydde unrhyw un yn medru eu cyhuddo nhw o wneud cam gyda'r drefn Rufeinig. Sefyllfa felly oedd ei tu ôl i Felix gael ei alw'n ôl i Rhufain yn y flwyddyn 60 oed Crist, gan fod cyhuddiadau o greulondeb a thwyll yn ei erbyn. Roedd yn ddigon parod i ofyn am arian gan Paul, a phan adawodd am Rhufain, roedd e'n ddi hyd am gyfiawnder gan adael Paul yn y carchar, mwyn plesio'r Iddewon. Cymeriadau hunanol a daiwynebog oedd y ddau farnwr, a ffrind bod y naill na'r llall yn deg yn ei dedfrydu. Cerddai y ddau lwybrau hunan fantes, heb dorri'r ddeddf na chreu cynnwrf. Dyna oedd y byd a wynebau Paul ac arweinwyr eraill yr Eglwys Fore. Byd a wyddai beth oedd cyfiawnder a thegwch, a byd a gydnabyddai beth oedd twyll ac amarch. Cyfrifoldeb Felix a Festus oedd dyfarnu'n deg a chyfiawn, ond ni wnaethon lwyddo i wneud hynny. Fe ddywedodd Churchill un tro bod y gwrthwynebwyr yn eistedd ar y meinciau gyferbyn a bod y gelyn y tu ôl iddyn nhw. Pwy yw gelyn yr eglwys bellach? Ond nid y sawl sy'n awyddus i'w gwared, ac eraill sy'n ddi hyd o'i hamgylchiadau? Pwy sy'n fychanus o'r eglwys yn y byd? Ai'r anffyddwyr, neu'r sawl sy'n gwerthfawrogi'r neges, ond yn ddi hyd am dranc yr eglwys?
Golchodd Peilat ei ddwylo, ac felly Felix a Ffestws. Hawdd deall dadleuod yr Iddewon wrth gwrs, ond pa rinwedd sydd i swyddogion Rhufain. Mae'r sawl sy'n golchi dwylo yn wir elynion cyfiawnder. Y sawl sy'n cerdded i ffwrdd wedi gweld anghyfiawnder ar waith. Y sawl sy'n cyfaddawdu gyda cyfiawnder. Pwy yw Felix ein cyfnod? Ai y gwlad weinydd sy'n dewis peidio gweithredu yn enw tegwch? Y gŵr busnes efallai sy'n rheibio tir gan ddadle ei fod o blaid tegwch, ond yn awyddus i weld ei fusnes yn llwyddo. Neu'r person sy'n cau ei lyged i anghyfiawnder yn ei gymuned, heb ots pwy sy'n dioddau. Wy'n ymwneud fod y gair Felix yn enw canol i nifer fawr ohono. Faint o Gristnogion sydd fel Paul gynt yn eistedd yng nghelloedd carchardai a neb yn malio llawer, y bobl sy'n ddibwys i'r byd. Y sawl sy'n dipyn o boendod i'r rhai sy'n credu mewn trefn. Nawr dyna le mae mudiad Cristnogion yn erbyn poenydio a chyrff tebyg yn gwneud gwaith amlwg werthfawr. Bydden nhw'n galw arno ni i lythyru, i anfon e-byst, i wneud galwadau ffôn o blaid y sawl sydd yn ddilais yng nghelloedd carchardau'n byd. Ond nid yw'n gyfrifoldeb i ni weithredu fel ac y gallwn wneud, gan dderbyn na all pawb weithredu yn yr un ffordd. Beth yw'ch ffordd chi o hyrwyddo cyfiawnder mewn byd anghyfiawn, o godi llais dros y sawl sydd yn dioddef yng ngwyneb y cyhuddiadau sydd yn hedfan ac yn byddar i byd. Gawn ni rai ni gair o weddi. Madde yn ei nefol dad am fod mor lligor yn ymateb i anghyfiawnder, sy'n cuddio tu ôl i fwgwd nid fy mai i iaith. Ysgoga ni weld pob camgymeriad Felixaidd a chodi llais yn enw Iesu. Amen.